Hallo aula, woo jeit et? Wie sent bie Dach Wäakj 31 von 50, de Ehemaun Säajen un Moot Toosproak. Schreftstäden fa dise Wäakj. Soo, wie bloos een Bibelvarsch. 1. Tessalonicha 5, Varsch 11. Doawäajen treest junt eena enaunda un but eena dän aundren opp, soo aus jie uk doonen. Soo, dise Varsch rät von unjarenaunda oppbuen. Aulsoo aus Christen, daut wie dän aundren doonen oppbuen, met woo wie läwen doonen, met woo wie räden doonen. Ekj räd sea väl von onse Wieed, aun onse Vehaundlunk, woo wie daut doonen. Un waut daut finjt, waut jie veleicht soo spieren, daut es emma wada daut selwje. Wiels daut es waut ekj doa eene Oppgow moaken deed, eene Challenge fa 50 Doag. Wan eena sikj well waut Schlajchtet aufwanen, eena mott emma daut selwje en Goodet eewen. Moakt et Senn? En Goodet eewen. Un emma wada doa daut eewen, waut Gott sajcht, waut wie sellen doonen. Dan deit aul daut Schlajchte, waut eena nich well doonen, waut eena weet, waut de Oajch es un waut de Sind es, deit daut auffaulen. Met daut wie ons Ziel, ons Fokus saten doonen opp waut Gott sien Wuat sajen deit. Soo, fa de Wuat fa doawäajen, es 1. Tessalonicha 5, Varsch 18 jejäft, doawäajen treest junt eena enaunda met dise Wieed. Un dan, waut fa Wieed sent daut, waut doa näakjste Wieed, waut dan von Kapitel 5 es. Dit Varsch, daut rät von, wie sellen ons unjarenaunda treesten, wäajen dit Kontext hia, daut vehaundelt von de latste Tiet, woo de Tieden un de Seasons woaren sennen. En de Tiet, woo eena bennen es, woo wie ons kjennen treesten, wan eena daut soo sitt, daut daut soo schlajcht woat, daut daut Sind späat sikj soo nemt äwahaunt, mea un mea Menschen woaren soo kolt un haben nich mea Leew. Woo wie ons unjarenaunda treesten sellen. Soo, de näakjste Varschen von 1. Tessalonicha 5, Varsch 1, 2 un 3 rät doavon. Soo, ekj woa nich äwaläsen, oba ekj well junt toroden, daut jie daut doonen. Un dan treest junt unjarenaunda. Soo, treesten, Hebräa 3, Varsch 13, oba ermont junt selfst jieda Dach. Junt selfst ermonen, waut jie orrajcht doonen, un priefen jäajen Gott sien Wuat, soo lang daut vondoag heet. Kjeen Sorjen om waut de Morjen woat sennen, ooda waut de jistren jewast es. Oba soo lang daut vondoag heet, sorj om vondoag un waut du vondoag kaust sennen un waut du vondoag kaust doonen. Erkjan daut, du best een Mensch, du kjemst kort, daut die fält et aun Christus. Un dan Gott bäden om, froagen, waut es et, waut krakjt vondoag, waut du saust doonen, waut die halpen deit, toom eene bätre christliche, gottliche, jettliche Fru sennen, to waut Gott die beroopen haft. Soo daut nich eena von junt vehoat woat derch de Sind äare Lostichkjeit. Eena saul sikj ermonen unjarenaunda, uk sikj selfst ermonen, daut ons Hoat nich woat hoat woaren derch de Sind, waut wie doonen, ooda derch de Sind, waut wie wudden em Jedanken, onsen Vestaunt Rum jäwen. Wan du väl schlajchte Jedanken hast, dan froag die selfst, wan du een schlajchten Jedanken en dien Kopp nenkjemst, ranst du dee Jedanken hinjaraun, ooda moakst du doa jrods een Enj met? Wan du schlajchte Jedanken nenkomen, doa jrods een Enj met moaken un sajen: "Nä, dit sent nich miene Jedanken, dit sent nich de Jedanken, waut ekj well, en Jesus Christus sien Nomen." Hebräa 10, Varsch 25: "Un nich veloten ons to vesaumlen, soo aus eenje daut doonen, oba unjarenaunda ermootjen, un daut soo väl mea, wan jie seenen dän Dach aunkomen." Wie seenen dän Dach aunkomen, wua Jesus woat trigjkomen. Sent aules, waut doa passieren deit, daut es bloos eefach von waut de Bibel woat räden deit, waut doa ieescht aul mott passieren, ea Jesus komen deit. Un wie aus Christen sellen ons nich veloten to vesaumlen met woare gleubje Christen. Daut es nich jemeent, daut eena nu mott no dee un dee Kjoakj foaren un bloos dee un dee Kjoakj es rajcht, wan nich dee un dee Kjoakj foat, dan deit eena nich vesaumlen. Ooda daut eena bloos mott no Kjoakj foaren met un vesaumlen. To dee Tiet, wiels de Bibel es jeschräwen worden, de Menschen deeden sikj vesaumlen en Hiesa. En äare ieejne Hiesa, doa deeden see eemol bie dee lieden, eemol bie dee, eemol bie dee. Daut es wua de Kjoakj sikj deed toopkomen, vesaumlen un wua de Prädjasch deeden prädjen. Oba daut es nich mea soo. Wie sent en sea rikjet Launt, wua wie wonen, sea rikje Welt. Wie haben nu Jelt, daut wie ons kjennen groote groote Hiesa buen, wua wie dan hanfoaren un sajen, nu foa wie doa no de Kjoakj. De Bibel sajcht, wie aus Menschen sent de Kjoakj. Un wie sellen no de Kjoakj waut omromjäwen. Nich no een Jebied omromjäwen. Daut Jebied woat vebrennen een Dach un daut woat to nuscht woaren. De Menschen sent de Kjoakj, de Menschen es de Kjarpa von Christus. Daut es waut wie ons sellen aunkjemmren. Daut es wua wie sellen ons romjäwen un Leew bewiesen. Un daut fangt aun met tus em Heim, woo eena eenem siene Noodste, eenem siene Famielje, eenem siene Jeleewde behaundlen deit. Daut es nich daut eena daut emma volkomen woat doonen. Oba Christus halpt eenem, moaken daut eena wausen deit en Christus un Gloowen un Gloowen, daut hee halpt eenem emma bäta to woaren, bäta to doonen. Un buat Reema 14, Varsch 19. Lot ons aulsoo daut nojoagen, waut toom Fräd deent un waut toom eenaunda oppbuen deit. Reema 15, 2. Un jieda von ons saul däm Näakjsten jefaulen toom Gooden, toom Oppbuen. 1. Korinta 10, Varsch 23. Aules es mie erlaubt, oba nich aules es goot. Aules es mie erlaubt, oba nich aules but opp. Soo hia wudden de mieeschte Menschen daut mank räden, kjikj, aules es mie erlaubt, ekj sie een Christ, ekj sie nu nich mea unja de Moses Jeboten, ekj sie nu unja Christus siene Jeboten, ekj sie nu nich mea unja daut. Un dan wudden dee foaken sajen, soo drinkjen bodat nich mea. See sajcht hia, aules es erlaubt. Doa sajcht kjeene Bibelvarsch, no, du kaust nich drinkjen, daut es nich bie drinkjen. Oba daut deit die nich toom Gooden. Un wie sellen nu daut nojoagen, waut ons toom Gooden deit, waut doa goot es, von Christus un von Gott, waut hee ons sajen deit, woo wie läwen sellen. Aules es mie erlaubt, oba nich aules but opp. Jo, eena well werkjlich een bät drinkjen hia un soo. Oba deit eenem daut halpen oppbuen? Jo, dan jrod de Jefeela veleicht een bät. Een bät schaftje, oba waut about dän näakjsten Dach? Just bloos wäajen dan jrod eenjemol daut halpt een bäta moaken feelen, ooda eena jleeft, oh jo, dit es goot. Daut es nich jemeent, daut es. Eena mott doaraun denkjen, Soton kjemt emma no eenem met waut eena schwak en es. Un daut prooft hee eenem to veleiden un veuasoaken. Un wan daut drinkjen es, schmeekjen es, fluchen, Wut, Oajanis, Bettanis, waut emma daut es, mau waut du met schwak aun best, wua du met trubblen deist. Nich rein daut Hus hoolen. Krakjt met daut fangt Soton aun eenem veuasoaken, om daut nich to doonen. Oba denkj doaraun, en Christus hab wie aule Krauft, aules to äwakomen. Du kaust aules äwakomen, met waut du strugglen un trubblen deist. En Christus hab wie de Krauft, wua wie daut kjennen. Un dan 2. Korinta 12, Varsch 19, noch eemol, meen jie, daut wie ons selfst veteidjen ver junt? Wie räden ver Gott en Christus, oba Jeleewde, daut aula toom Oppbuen fa junt. Soo hia rät Paulus von aules, waut hee un siene Methalpa deeden, daut wia rein aules fa an toom Oppbuen. Efeesa 4, Varsch 12, 16 un 29. Om de Heilje volkomen to moaken fa daut Woakj vom Deenst, fa daut Oppbuen von Christus sien Kjarpa, von woonem de gaunze Kjarpa auneenaunda toopjebut un vebungen es, derch daut Biedroagen von jieda Jelenkj, no de Mot von de Wirkjunk jieda Jlied, fa daut Wausen vom Kjarpa, fa daut Oppbuen aus sikj selfst en Leew, lot kjeen schlajchtet Jeräd ut jun Mul gonen, oba daut, waut goot es fa dän needjen Oppbua, soo daut et de Toohorcha Jnod jäwen mucht. Soo kjenn wie de Varschen aula äwaläsen von 4 bat 29, dit rät von daut aula. Ekj deed bloos dise hia rutnämen, toom daut doa nich wudd too sea väl Varschen sennen. Un dit rät von, dit Poat rät von, woo wie aus de Kjoakj, wie sent om de Heilje volkomen to moaken fa daut Woakj vom Deenst. De Christen, om de Heilje meent de Christen, de woare Juden, de Gleewje, dee volkomen to moaken fa daut Woakj vom Deenst. Gott deit ons volkomen moaken, daut wie boten dän Woakj komen von deenen. Deenen. Fang aun to deenen en dien Hus to dien Maun, waut doa fält, fa daut Oppbuen von Christus sien Kjarpa. Soo Gott deit ons heelen, wua emma ons Heelen fält. Mucht daut wie haben soo schlajchte Kjintheit jehaut. Mucht daut wie sent soo väl Schlajchtet derchjegonen aus en de Jugendjoaren. Un doa sent dan jeroden, wua eena nich haft wullt, wua lota eena grulich soo beschoden deit. Gott deit daut aula heelen, de Seel, waut doa soo wee deit, waut doa soo schwoa bedrekjt es, daut heelt hee aula. Daut Hoat, daut Vestaunt, wan sikj daut nich kloa späat, Gott heelt daut aula. Oba wie motten am sieekjen. Wäa sucht, dee findet. Daut rät nich von irjentwaut sieekjen. Daut meent, wan wie Gott sieekjen woaren, wie woaren am finjen. Un hee deit ons volkomen moaken fa dän Deenst en de Kjoakj, mank de Menschen. Hee deit ons daut lieren, wiesen, waut daut es, waut onse Gow es hia, woo wie am kjennen hia opp Ieed deenen. Un näakjstens es 1. Timotäus 1 Varsch 4. Un nich achten opp de Fabeln un enjloose Jeschlajchtsrejista, waut Froagen oppbrinjen, mea aus jettliche Vebätrunk em Gloowen. Fabeln. Weet jie, waut Fabeln sent opp Enjelsch? Daut Wuat es fables. Fabeln sent irjentwaut met nate Dinja, wua see emma von räden doonen, waut see foaken wudden nanen, waut sent opp Enjelsch old wives' fables, ooda oole Frues äare Sajen, waut dee han. Daut es, waut daut hia von räden deit. Nich achten opp Fabeln. Un soo väl Fabeln, irjentwaut, waut wie Dietsche uk han. Un enjloose Jeschlajchtsrejista. Un genealogy, daut sieekjen von woone, like, soo väl Kjoakjen, dee doonen sikj soo selfst brow doamet, daut see kjennen, ooda see jleewen, see kjennen, see doonen daut gaunz, gaunz trigj, un äare Kjoakj funk aun gaunz met de Apostels toop. Dän Rejista gaunz trigj gonen, daut see gaunz bat dän ooda dän Maun komen, daut es wua äare Kjoakj haft aunjefongen, since daut soon feina Maun jewast es, ooda daut soo fein es, daut see daut gaunz han kjennen trigj gonen bat de Apostels, von wua de Kjoakj werkjlich aunfunk, daut, soo, äare Kjoakj es de eensje feine Wäaj, un de rajchte Wäaj. See kjennen gaunz trigj gonen, gaunz bat doa. Wie motten doaraun denkjen, daut, jo, soo väl Kjoakjen fangen veleicht rajcht aun, oba dee doonen soo väl mea doabie doonen aus waut de Schreft sajcht, un dan fangt et aun bloos eene doodje Religion to woaren. Krakjt soo aus ons Mennoniten. Wua de Mennonitenkjoakj aunfunk, es dee jinkj wajch von katoolische Kjoakj. Oba bat wua wie nu sent, dee schämden sikj en Russia, en Prussia. Un deeden de Rejierunk daut vespräakjen, daut see wudden leewa onjehuarsom sennen, enne Städ Gott. See wudden leewa doa sennen, een irdischen Rikjdom buen met een Akren, waut emma see deeden. Oba see wudden nich daut Evangelium wiedaspreeden. Un daut es eent von de gaunz ieeschte Jeboot, waut Jesus ons jäwen deed. Daut wan wie ieescht em Gloowen sent, daut wie sellen am jehuarsom sennen un daut wie sellen daut Evangelium vespreeden. Aundre Menschen daut uk sajen: "Hey, Jesus es fa die uk jestorwen, du brukst nich en dise mootloose Sind wonen, en dise Welt, soo mootloos un soo voll Schwierichkjeiten. Du kaust een frieen Läwen fa dien Moaka, Gott selfst." Oba no, see deeden daut nich. See vesproaken, daut see wudden nich daut Evangelium prädjen. Un motten daut see sikj doa schämen deeden fa daut Gott, von Gott, neem Gott sien Licht wajch, sien Laump wajch von dee. Un soo met de Tiet, aus de Bibel sajcht, waut daut, waut es daut, dredde, vieede, es daut fefte Jlied, wua daut, wua eenem siene Nokomenschoft woaren lieden aun, wan eena nich Gott wälen deit. Miene Generation, ekj tal mie daut een bät äwa, es fa onjefäa de fefte Generation. Doa sent soo, soo väl Menschen, waut doa oppwaken un waut to de Woarheit komen en Gott sien Wuat. Daut es trurich, oba ons woaren de Uagen nu opjemoakt, soo väl von ons. Un wie sieekjen no de Woarheit un waut daut es. Dan woa wie uk Woa wie Gott jleewen en waut hee sajen deit? Woa wie sien Wuat nu studieren? Woa wie doa jehuarsom sennen un am nofoljen, krakjt dan, waut ons daut kosten deit? Jude 1 Varsch 20. Jie oba, Jeleewde, but junt selfst opp en junem aulaheilichsten Gloowen. Een Gloowen en Jesus Christus es dän aulaheilichsten Gloowen, waut een Mensch woat jäwen deit. Un bät en däm Heiljen Jeist. Soo aus 1. Tessalonicha 4 Varsch 10: Un daut doo jie uk to aul de Breeda, dee en gaunz Mazedonia sent, oba wie ermonen junt, Breeda, noch mea tootonämen. Reema 15:14: Un ekj selfst sie mie secha von junt, miene Breeda, daut uk jie selfst voll Goodet sent, voll von aule Erkjantnis un fäich, eenaunda to vemonen. 2. Petrus 1 Varsch 12. Doawäajen well ekj nich noloten, junt emma aun dise Dinja to erinnren, wan jie dee uk weeten un en de jäajenwoatje Woarheit jestoakjt sent. Soo, daut sent de Varschen, waut ekj well metdeelen met junt. Dise Wäakj räd, de Oppgow wia: Bejreess am met een Jefrintel un doo am omoarmen. Am een Hug jäwen, een Rassel jäwen, wan hee no Hus kjemt von de Oabeit. Sie gaunz schaftich. Traf am bie de Däa, go rut no däm Foatich, wan hee no Hus kjemt. Moak die reed, enne Städ je, oh jo, moak dien Hoat reed, wan hee no Hus kjemt, daut du woascht een oppmuntrent, goodet Hoat han, toom am bejreessen, wan hee ieescht no Hus kjemt von de Oabeit. Weetst veleicht nich von waut hee aules schwoare Dinja es entjäajen jegonen derch dän Dach, hee schaufen deed. Veleicht es nuscht jeschauft, daut hee haft wullt un daut es bie de Oabeit haft jefält. Veleicht es hee gaunz vedrisslich. Oba moak, daut du am schaftich aunkomen deist. Nich velang, daut hee die uk soo gaunz schaftich auntokjikjen. Yes, eena deit daut emma un daut es fein, daut es nich mea oajch. Oba wan dee nich doonen, daut eena doawäajen dan uk frintlich es. Am ne Uasoak jäwen, een goodet Dinkj, wua hee kaun forwards no kjikjen, wan hee no Hus kjemt. Daut hee sikj freien kaun. Hee kjemt no Hus no ne feine Fru. Woo goot et oba es, daut hee soone feine Fru haft. Krakjt daut Wuat, dee es emma schaftich, kjemt am emma schaftich entjäajen. Veleicht wan see haft een schlajchten Dach jehaut. Veleicht kjikjt see nich gaunz soo schaftich, oba see bejreesst am doawäajen doano. Un wan du een schwoaren Dach jehaut hast, nich daut gaunz ieeschte am aules bekloagen, waut du hast beläft, ooda waut du jehieet hast von disen ooda von jan. Go jäw am bloos een Rassel, omoarm am bloos. Wan du nich väl to sajen hast, to schwoa jewast, go bloos un omoarm am bloos un lot am die uk omoarmen. Un lot de Hug doa omoarmen, dän Rassel, die halpen met un uk bäta feelen. Eenjemol daut brukt nich Wieed jesajcht, eenjemol aules waut am fält es een gooden Rassel. Daut halpt am doll. Ut daut du am soo bejreessen deist, met Leew un de Oppmuntrunk, doaraun deist du am denkjen halpen, wuarom no Hus to komen daut emma wajch un wieet es. Sie dee Fru doa to am. Sie siene schaftje, leeftolje Halpasche. Sie dee Fru, waut am moakt nich wellen wajchfoaren, oba waut am moakt wellen no Hus komen. Un wua hee sikj een Dach äwa aun freien deit, wan hee kaun no Hus komen, no sien Hus, wua siene Fru un siene Kjinja sent, hee weet daut dee luren doa no am. Hee weet daut dee schaufen äwa Dach, dee doonen daut waut doa fält. Hee weet daut dee luren am no Hus komen un freien sikj, wan hee no Hus kjemt. Un wada goode Jemeenschoft, aula toop han aus Famielje, aus Maun un Fru. Un daut see kjennen een scheenet Läwen han. Daut es waut Gott well fa ons aus Christen. Nich daut wie krakjt soo doonen aus de Welt, Oajanis, Dollheit, un bloos wieda gonen en onse Trubbels von een Dach bat dän aundren. Eenem selfst bejaumren, daut es nich jettlich, daut es weltlich un sea fleeschlich. Oba daut wie en frooen, mootjen wonen. Un Christ, ekj hab jesajcht, een Christ, een von de gaunz schaftje un mootje Menschen sellen sennen, waut et jeft hia opp dise Welt. Wan wie haben nich de Sorjen von wua wie woaren hankomen, wan wie stoawen. Wie weeten daut aul. Gott moakt ons daut soo kloa, wua wie hankomen, wie stoawen. Hee moakt eenem siene Uagen op. Nich bloos dise, daut eena Dinja bäta seenen kaun, oba eenem siene jeistelje Uagen uk, Uaren, daut eena daut hieren kaun, waut hee sajcht, eena daut seenen kaun, waut hee sajcht. En de Schreft, en de Bibel. Hee lieet ons. Moak dien Hoat reed fa däm, waut dien Oomkje bott tus kjemt. Nem eenen Moment toom bäden. Bäd fa Jeduld un Jnod. Froag Gott om de Help, daut du dien Oomkje met een ernstlichen un een oppnämenden Jreess bejreessen kaust un deent, woo dien Dach jewast es. Poa Froagen, waut ekj hia stalen noch haud. Woo vehelt dien Oomkje sikj, soo aus du am bejreessen deetst? Woo feelt sikj daut, soo aus du siene Needichkjeit ver diene ieejne stalen deetst? Waut kaust du doonen, om dit ne eentrajchtje Aunjewanheit to moaken, soo aus een Poat von dien Dach, daut wan hee no Hus kjemt, daut du daut emma aunwendest, jieda Dach, daut du woascht am bejreessen met een frintlich Jesecht un am omarmen? Ekj hop, daut es een Säajen fa junt aula. Gottes Säajen, bat näakjstet Mol. Välmol dankscheen.